Samuel nihna a lian 22. Hotkhiatna hangin David la. Tua ciangin Topa in ama galte khempeuh sung le Saul khut sung panin amah a hotkhiat hunin David in hih la kammalte Topa tungah a gen hi. Amah in, Topa kei hong hupa, ka kulhpi kei hong honkhiapa, ka Pasian, ka kihutna, ka buknapa, lum bangin kei a hong dal, ka mun muanhuai le ka belh, keimah hong honkhiapa hi a, ngong hihna panin hong hon hi. A phattak Topa ka sam a, ka galte kiang panin kei hong kihon hi. Bang hang hiam cihleh sihna tuihualte in kei hong tum a, siatna tuikhangte in kei hong nawk hi. Leinuai khaute in kei hong kancip a, sihna thangte in kei hong dawntuah hi. Ka lungkhamna ah Topa ka sam a, ka Pasian ka sam hi. A biakinn panin amah in ka aw hong za a, ka kikona awging ama bil a tung hi. Tua ciangin ama hehna hangin leitung kisingin nakpitakin kilokgawp a, vantung bulpite kilinggawp hi. A nakbang sung panin meikhu pusuak a, a kam sung panin a kangtum mei pusuak a, ama tung panin mei-am san kuangkhia hi. Amah in vantungte niamsakin hong paisuk a, ama khenuai-ah khuamial sahpi om hi. Kherub khat tungah amah tuangin hong leng a, huihkhate tungah amah kimu hi. Amah in ama kimkot ah khuamial bawl a, a tung kikhuh nadingin mei sahpi a zang hi. Ama mai-a a tang sung panin mei-amte kuangkhia hi. Vantung panin Topa hong awngsuk a, Sangpenpa in a aw hong gingsak hi. Amah in thaltangte lawnin thehthang gawp a, khuaphelep phesakin amaute a taisak hi. Tua ciangin Topa mawhsakna awging lianpi hangin tuipi tawte kidawk a, leibulpite a guakin om hi. Amah in a sanna mun panin hong banin kei hong la a, tuithukpi panin kei hong kaikhia hi. A hat ka galte panin kei hong honkhia a, kei hong mudahte panin hong suaktasak hi. Keima adingin ka galte hat lua uh hi. Ka kamsiat ni-in kei hong simgawp uh a, ahi hangin Topa in kei hong huh hi. Amah in muntan zau khatah kei hong paikhiatpih a, kei tungah lungkim ahih manin kei hong honkhia hi. Ka thumaanna tawh kizui-in Topa in thaman hong pia a, ka sianthona tawh kizui-in hong dinkik hi. Bang hang hiam cihleh Topa thu ka zui a, ka Pasian ka langpan kei hi. Ama biakna ngeina kipte hoihtakin ka zui a, ama thukhamte panin kei ka pial kei hi. Ama mai-ah kawk ka bang kei a, kisuanna dangte panin hoihtakin ka kikem hi. Tua ahih ciangin Topa in ka thumaanna, ama muhna ah ka sianthona tawh kizui-in kei hong dinkik khin hi. Thumaan mi tungah nangmah na thumaan a, a kawk bang lo mi tungah a kawk bang loin na gamta hi. A siangtho mi tungah a siangtho in na gamta a, a thukawi mi tungah thupelin na gamta hi. Nangmah in miniamte na honkhia a, ahi hangin a kiphasakte na niamkhiat hi. Topa aw, nang pen keima meivak na hi hi. Ka Pasian in ka khuamial vaksak hi. Nangma hangin galkap hon khat ka sugawp zo a, ka Pasian hangin khuakulh khat ka kan zo hi. Hih Pasian a thu kicing a, Topa kamciamna a maanna kilang hi. Amah a belte khempeuh adingin kidalna lum ahi hi. Topa longal Pasian kua hiam? I Pasian sim loh hong hu kua hiam? Hih Pasian a muanhuai keima bel hi a, ka lampi khempeuh lungmuanhuaisak hi. Amah in sakhipite khe bangin ka khe kipsak a, mun sangna ah keimah hong koih hi. Amah in galsimzia kei hong hilh a, sumngo thalkhauh pente ka kek zo hi. Nangmah in kei hong dalin na hong honkhia a, nangma hong huhna in kei hong liansak hi. Ka kalsuan nading muntan zau keima nuai-ah nong pia a, ka khe tal lo hi. Ka galte delhin ka susia a, amaute a bei tum mateng kei ka kileh kei hi. Amaute ka beisak a, amaute ka sunlet hi. Amaute thokik nawn lo uh a, ka khenuai-ah amaute puk uh hi. Bang hang hiam cih leh nangmah in galdo nadingin tha nong guan a, keimah hong dote ka nuai-ah na nengniam hi. Nangmah in ka galte, kei hong mudahte na nungkiksak a, keimah in amaute ka susia gawp hi. Amaute khuadak uh a, ahi hangin a honkhia ding kuamah om lo hi. Topa tungah hong ko uh a, ahi hangin amah in amaute dawng lo hi. Leivui bangin amaute ka satvui a, kongzing buante bangin amaute tuankhamin ka sikcipsuk hi. Mite tawh kidona panin nangmah in nong honkhia a, minamte lutangin kei nong bawl a, ka theih ngei loh mite in keima na hong sem uh hi. Keimah mai-etin gamdang mite ka kiangah hong pai uh hi. Amaute in ka thu a zak phetun ka thu hong mang uh hi. Gamdang mite lungkia uh a, a phualkip panun dingin hong paikhia uh hi. Topa hing hi, kei hong hupa in thupha ngah henla, ka Pasian, kei hong honkhiapa, hong thuksakin keima nuai-ah mite a koihsuk Pasian, ka galte kiang panin kei hong paikhiatpihpa vanglian ta hen. Nangmah in ka langte tungah kei nong liansak a, mingongtatte kiang panin kei nong honkhia hi. Topa aw, hih thu hangin minam khempeuh lakah nang kong phat ding a, na min phatna la ka sa ding hi. Zawhna lianpi ama kumpipa tungah pia a, a sathau nilhpa David le a suan le khakte tungah a tawntungin itna kip a lak hi, a ci hi.